Wy hienen hjoed de measte sinne fan Nederlân. We hienen sels fan 'e middei noch wat sinne yn it Waadgebiet en hjir by Surch, mar de wyn stuts ek de kop op en dy fielde kâld oan. Jûn en fannacht bewolking, mei út en troch ris even wat lichte rein. Ek drûge perioaden en dat rein dat stelt net al te folle foar. De temperatuer fannacht ien of twa graden en de wyn matich of swak oannimmend út it oasten wei, mar dy kin yn it Waadgebiet noch even frij krêftich wêze, dus fielt it yn it kustgebiet noch kâld oan. Moarn oerdei bewolking. Ik tink dat dy sinne net folle kâns makket of it soe in glimke wêze moatte. Fierders út en troch ris even rein of lichte rein, ek wol wer drûge perioaden en in temperatuer, ik tink sa om en by de seis graden hinne, miskien hjir en dêr ek sân. En de wyn dy sil matich of swak wurde, dy nimt ôf en dy komt út oast, letter wat mear súdoast. We sette troch nei it foarútsjoch. Freed in dei mei earst even wat sinne, letter wer ris wat rein, temperatuer acht graden. De wyn beloanet ek wat mear yn it suden. Sneon ek sa'n acht graden, mar dan hawwe we de sinne derby, hawwe we it oer drûch waar en dat is posityf. En we hawwe it natuerlik ek noch oer bewolking. In net al te sterke wyn, mar dy beloanet wol wer yn it oasten. En snein in temperatuer om en by de sân graden hinne. Ek dan in drûge dei, miskien in bytsje sinne, mar ek noch altyd in protte bewolking, foaral letter op 'e dei. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.